Halo, hai guys, welcome back to my channel. Hari ini kita bakal kasih tahu ke kalian cara membuat slime. Nih, jadi bahan-bahan Bahan-bahan yang kalian butuh adalah Fox, sabunnya cair. sabun Sabun cair, cair tapi ya. terserah mau apa aja. Nggak harus Gom. ya guys. Gom Dan pewarna, tapi kalian warnanya nggak harus ini. Yang lain Cari aja warna. ya. Cari yang sama lain. baby oil. Oke, kita udah masukin Oke, kita Lem udah Fox masukin lem fox sama sama gom. kita tinggal pewarna, sabun, sama baby oilnya guys. Ini dia. Harus dulu nggak apa-apa. Tada! Ini udah hampir jadi karena udah sedikit menempel. Slime-nya kita udah ada. Ya. Ini guys, ya nggak kelihatan. Guys, Ini hasil kita. hasil kita. Oke, Oke, habis ini kita masukin pewarna. slime-nya jadi merah guys. Biar tambah pink ya guys. Oke, aku akan mainan dan dia yang membuat. Oh no, ini masih lengket guys. Oh my god, gak ada tisu ya? Nggak jadi. Aduh. Jadi aku elap pakai ini. Aduh Oh, guys. sudah lengket. No guys, tuh kan Jadi nempel merah semua banget, guys. Ah. Oke, aku copot ya. Karena ini nempel. Jadi kalau udah ini ada pewarnanya, kita adukin. Aduh, gimana sih? Bikin ya guys. Aduk hingga merata. Tuh guys, ini gimana nih? Ih, gimana sih kamu? Nih guys. Hmm. Tanganku penuh dengan slime. Wah. Oke guys, jadi ini udah sedikit mengumpal. Cuman masih ada putih-putihnya karena belum terlalu itu. Belum aku masukin pewarna semuanya. Jadi kita ini tambahin lagi. kalau bikin slime itu ganti-gantian guys. Ya. Tada. Jadi sama. Dulu. Biar warna pinknya bagus. Biar pinknya lebih mengkilat, kita tambahin pewarna lagi guys tadi. Halo guys. Aduh. Habis ini kita akan masukkan sabun. Sabunnya terserah, nggak harus Lifebuoy. Ya. Yo, rindu gimana? Nih guys, kita mau masukin Sabun. Nah, lihat ini. hari apa nih ngomongin? Hari Selasa. Iya bener. Wow guys, hebat guys. Ini udah agak mengumpal. Udah agak. Ada mengumpal. Dikit lagi. Wow. Guys. Sudah agak mengumpal guys. Aduk-aduk terus ya guys.
sampai seperti ini. Masih belum, sini nih. Sini. Main gom lagi. Iya. Oke, karena ini kita kekurangan, kita main gom lagi. Gom guys, gom. Sorry guys, agak susah bukanya. Sini. Jangan deh, tutup yang besar. Kita ngukur pakai ini. Sini. Dah. Dan kalian harus ada gom ya kalau mau bikin. Sama lem foam. Nih guys, sudah agak mengumpal karena dia itu udah agak hard gitu.